Gracias, Padre amado, por todas tus bendiciones. Hermosísimo lugar, hermoso. Un lugar donde uno puede meditar, pensar, reconciliarse con la vida, reconciliarse con Dios, pensar en metas, pensar en triunfos y agradecerle a Dios por tantas cosas tan lindas que nos da cada día de nuestras vidas. Valorar más. La naturaleza es muy hermosa, de respeto. Y agradecerles por estar conmigo, por seguirme, porque siempre estaré compartiendo con ustedes lugares hermosos.